Ya udah nggak panas lagi. Terus kita tambahkan madu ya, madu secukupnya. Ini sebagai pemanis dan perangsang biar biar reaksi dari jahe itu sempurna. Manfaat jahe biar keluar, biar terpancing. Ini sesendok penuh ya, sesendok penuh. Apakah sudah manis atau belum? Maaf, tempatnya lagi berisik ini ya, sambil ini itu. Kita cobain dulu. Ya, ini manisnya manis jambu. Kalau pengen lebih manis lagi bisa ditambahkan lagi. Terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Uma Bibi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku, kali ini kita bikin minuman ini ya, minuman kesehatan, yaitu perpaduan antara jahe dengan madu. Jahe ini sangat istimewa bila dipadukan dengan madu. Berbeda bila dengan yang lain, misalnya dengan sirup, dengan susu, ataupun dengan gula. Mampu dirangsang, madu ini mampu merangsangnya, memancing gitu. Jadi bisa berbagai penyakit ya, insya Allah gitu. Di antaranya flu, pilek, batuk, terus melancarkan peredaran darah, mengurangi kolesterol, buat kesehatan jantung juga bagus, untuk mengurangi nyeri sendi gitu juga bagus, untuk menghilangkan mengurangi mual, untuk banyak, nanti ada di link deskripsi ya. Nah, sekarang kita geprek dulu. Ini bisa digeprek, bisa diparut ya. Kita geprek dulu yang gampang. Setelah digeprek ya, kita rebus ya. Rebus dengan segelas air. Oke, kita siapkan airnya. Kita rebus bareng-bareng. Akhirnya kita tunggu sampai mendidih. Lihat ya, udah ya, sudah mendidih. Nah, ini tinggal kita saring aja, kita matikan. Kita masukkan ke sini ya, kita saring. Ini saring. Ini kan bisa ini juga mengencerkan pembekuan darah, mencegah pembekuan darah. Ya, udah nggak panas lagi. Terus kita tambahkan madu ya, madu secukupnya. Ini sebagai pemanis dan perangsang biar biar reaksi dari jahe itu sempurna. Manfaat jahe biar keluar, biar terpancing. Ini sesendok penuh ya, sesendok penuh. Apakah sudah manis atau belum? Maaf, tempatnya lagi berisik ini ya, sambil ini itu. Kita cobain dulu. Ya, ini manisnya manis jambu. Kalau pengen lebih manis lagi bisa ditambahkan lagi. Terima kasih,
Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر هنا رمضان مدرسة تنير مآثر